Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 1 mac, 2018, añí Nur Fattar Killa onoráre ziyán niki Aikkafor kemottí manúic lari dibo hoódde cis yíanoré añí buzáiyum. Aikkafor kemottí manúic lari dibo hoódde zete niki kissúdin age ekkán hotá neillíl, ze hotá niki añí nize yó hoilam, Aikkafot mazé U Yempung Rakkain Pire zimmadar zibá asé, hítare Wengritte hamottí háthai diyé en hoil, fore fore golot en hoór. Accá zouk, ehón íte Aikkafor maincóre sólla der. Íte Aikkafor maincóre ki dedde? Sólla der. Keén sólla dedde en hoilé, manúic iín aijja 5 bosór fán hoódde 2012 lóti ekkán zagar mazé asé, hoódde ítarallá fet fure ditattú ebbe ekkán thoóñca. Eé, fet fure de ebbe thoóñca. Híte ajib karbar. Eé, hítattú etodin fán fet nofurer. Yáde to zaga lare dite hoiyé, foila kissúdin age hoilam de, hotákkan ezzone neelai de de agottúa. Cokpur ne Tenduer de asé, giya uggúaye, 2-3 din age hoilam, MP uggúaye, hóde kemor mazé taráre kem intú lariyóre óre oinno zagat loi zagói foribó. Kiyá, yiáno, ya asé de yiáno thoónor bútore óiye, hétalla ítarare gangot loi zagói foredde en hoilde, hítara palimentor mazé ekkán hotá fac goríyore, hítara age de asé fac gorí ezzone cúru goré, mockari goijjé fán gorí. Hotá yiánor honó dhot nuaiyé dóile, honó baza nuaiyé dóile, híanoré zaiyóre tará abbar hasfit goríyore cúru gorí dibo. De, zedún polosi asé, manúic beggín héndilla. Ab ehón zaiyóre Aikkafor manúic ziín asé, iínoré íte sólla der. Sólla der de, sóllat mazé onora buzí so, eéinla fet furer de, manúic iín 5 bosór fán, kemfot mazé 6 bosór fán, 2018 aiccé, 2012 mazé kemfot gola ailám de, iín kemfot mazé aijja ítarattú de asé giya óiye, ítara fonná forai nofarer, ítara kessú gorí nofarer, yáttu ekkán farar zagat mazé loi zaiyóre ikká mura bútore uzu, loi zaiyóre de asé ítarare kessú eén goríbolla, héçe laingór bané di, eskul bané di, mani ekkuare zindi bosórolla héçe félai eríbolla kucíc gorédde. Kul milaiyóre keénde, héçe ekkuare loi zai, nis, héçe eçé de uggúa ciyalor dóil, muafor dóil, uggúa uggúa siyók siyók dóri dóri hái nofarer. Héçe mura hañsanna loi dile, ukulté aiyóre cekét gorí uggúa ciyale dóri nibói. Hétolla, héçe zettót yián nofarer, héçe zettót ítara uggúa, ítarar boitte ítara táiti aite uggúa adot óigiyoi, ítarattú uggúa sefti óigiyoi. Murar ciyari kura ekkána gorí óre zok fai nofare, buçur gorí gasor agat uçé goi di. Kiyá? Ítarar training endilla duwa. Toi ítara eçé solté solté zok faile mottor ítarattú uggúa redi ói zagói ítara agottí. Ar cóoror bútore óide kissú bekuwacó gorí nofare, hár zagar manúic endilla óiye. Toi hétolla ítarare noiya gorí abbar uggúa prong goríbolla bóli ítattú fet furer de asé mim mazé, endilla fet furer, tuáñra hóde fonná forai nofaror, tuáñra solté filté muckil óiye, dhaktarhána zaite muckil óiye, endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye, endilla óiye, Sakki farar edde, Ommangalar, ar e fara duniyanor, inor babote beci tulowa hotáre. Toi tuáñra oinno fara ekkánor mazé lari dibolla ítattú en fet furer, mogor bole aijjó hotá yián de asé, atte pruno, yani ki clearly lari dibolla buli óre aijjó thíkana no bana, barbar mocara gorát asé, hóde añára mocarattú fac óile añára hóde yián lari diyum. Keén fet furer de hon niba yián? Yiánor mazé ki gora foribó? Onorattú uggúa busó hoikká aiyér. Yián lari diya foredde óile, foila cúrot mazé nizor zagar uore. Lari diya foredde nizor zagar uore. Yiántu laribi de, añár biçar mazé añáre ze añí lori faille ba, yiántu loriyum de. Ehe. Añára yót así. Bangladecótti manúic loi zaibar agottí, Bangladecótti manúic loi zaibar agottí, bekkínottú de asé ki nam hoó, kiyal gora foribó. Bangladecótti manúic loi zaibar agottí iín kemfot ziín asé, iínore age gor gor gorí do. Ar hár bái ainde acá gorír, cis yiánore sual goríbo, Bangladecótti manúic hámaká zol há uggúa maribó, tuáñ uggúa baibó. 23 tarík, 22 taríkka, Hindu zettót mazé añárálla de giyóiye, Cúnami ar Ócutor dóil óiye Hindu hoódin. Kiyólla, híin luwa zarom diyóre óiye, mazé estemal gora, haiya futi diyó estemal gora foré, hé, te age kula dhain hoitó, haiya futi hoitó wa, héçe zeçé eçé de asé Hindu diyóre estemal gora foré Mogottí añáráre. Kiyá? Ítara uggúa zulaf óigiyoi de, ítara de asé añára Ruáingga hotá hoór. Ruáinggar decót táki, Ruáinggar elakat mazé táki, Ruáinggar matár uottí hái, Ruáingga hotá hoóiyoré de añáráre ítara eddúr bifodot félai di félaiyé. Ene, ítara añárálla de asé Cúnami ar Ócutor dóil óigiyoi. Hár zagat mazé boór fata hísabe ítararé estemal gorí boói táke Bormar hókumote. Boór fata hísabe ítararé estemal gorí boói táke. Hé? Te yá yó óre handoni logiyé dé, derari danor handoni logiyé dé, óre giya cér omma dé, héçe ó dase héndilla. Hintu hodún genocide goijjé hoi, hoillar baazire, mare hoiyóre buk baijja kilar dé, hono itarar kessú nái. Duiyari danor handoni uda. Tarar kessú nái. Duiyari danor handoinna, derari danor handoinna. Hé? Handi randi óre yá ecce solur dan ó de bole, tin sair din ba yar age, Fulmuti bala hoódde uggúa tullílam de video táibo. Mane, tin din ba waicca hoóde añí. Tar bala to óre tui hom az hom Ruáingattí maai háti, ek hoór hotá Ruáingar hotí buli óre Ruáinga toré zindigi bosór falito. Hánnak nekor hái, nekor górot táki diyoror gas ibor. Tetala hoóidde, itaráre loi fail báñgibo añáráre loiyóre. Itaráre loi zeto fail báñger, tuáñra nizor safety lla buliyóre, nize kaku goríyóre rakó. Hétolla, hár uggúa báiye zodi tuáñra agottú tulte hoilé, Indu, Musolman edde Indu forok asé. Tar kanun talla, añár kanun añálla. Tar kanun talla, añár kanun añálla. Tíaiyóre hoibá hotá yián. Ze aibó aiyók, tíaiyóre hotá hoibá. Tuáñra ki zulum goríba de Borma sorkaror dóil? Naki añáráro kissú hotá fúniba? Ehón ín tuáñra direct armyre hoibá de. Militaryre hoibá de. Ó, tuáñrar ki hoóa foré de yián hoó. Ín beçiyainde hoibó de hotá. Beçiyaindore óile lathi charge goríbo. Lathi charge hoilé motto diya cúru. Etolla charge gorí no fare mane beçiyaindore hoóa foribó. Beçiyaindore hoibó. Bítara beçiyain fulic ó aníbo. Aníle yar baade no. Añárar kessú fúniba? Hoilé fúniyum. Habossán bodhor, bodhor, bodhor. Tóile añáráre loizaibar agottí Aikkabot, Tendui, Mribung, zaga bot zagar mazé de asé, kemot mazé Aikkabot 1,20,000, kiyottor mazé 2 lak, 1.5 lak, hikka hikka manúic ziín asé, bana intu 50 gór. Tuáñra añáráre loizaibar agottí 100 gór de asé, tuáñra intu 100 gór buá gorí diyó, añára 100 gór intu zaiyum. Sai. Iín ó górot zaiyum de háli. Fotót no, obi documentor sáñte. Lekin tuáñrattú yián agottí habos banai era foribó cis yián. Agottí cis yián banai era foribó habos. Ziyót mazé hámaká zon foti foti manúic óibo eçé. Ezzone fice ezzon óibo, ezzone fice ezzon óibo. Héndilla manúic óibo, góno góno army óibo. Mane, mazé mazé forúlla ókkolottú habos ín doóñr doóñr dóri táa foribó, zetará fostar asé, fostar dóri táa foribó, hédin media ola furaiya táibo eçé zaga bot zaga. Inglicot, Banglat, kisim kisim, Bormisot, ze ze zubanot aiyé, hé zubanor mazé cis íbaré de asé, capture gorí loi fare fán, híin de asé, kiyé fori zane dite fori fúnaibo, ar kiyé de asé, dhulai rakíbo, kempot mazé yián beci zorurot asé. Yián añár andase hoódde, añáttu aró beci zano de bái, yián kempot beci asó, beaddofi maf goijjó, onorar sistem mozin intu kissú zorurot foredde óile behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óilde AMCN. Ibá marile netot mazé aibó, ya hár hóbor e dunuyattú ibá uçíbo de. Mukor TV, MCN TV. Ar uggwá noiya TV kúliyum kissú dinor bútore, incáallah.